Salut zot tou! A lokazion Divali, vwala nou reset goulab jamoun bien fasil an kreol morisien. Pou sa reset la, nou pou bizin enn edmi kap lafarinn self-raising, 1 kap lafarinn blan, enn kann dile kondanse sikre, enn ti kouyer esans lavani, 1 kap disik, de gro kouyer mantek e delwil. Pou koumanse, melanz 1 kap disik dan 2 kap delo e azout enn ti kouyer lavani. Les li bwi lor gro dife. Kan li koumans bwi, bes dife net e les li pou ankor 8 minit lor ti dife. Melanz toulede lafarinn e taminn zot. Melanz dile kondanse sikre avek mantek ki finn fonn e azout lafarinn. Petri zot pou fer enn lapat. Lapat la bizin soup e kolan. Fer bann peti silind avek lapat la. Frir zot lor dife dou ziska li vinn maron dore. Kan fini frir, met li lor enn papie absorban pou tir tou delwil. E answit, tranp li dan siro la pou anviron 4 minit. Vwala nou goulab jamoun finn pare. Pa bliye like e share sa reset la. Nou swet zot tou enn Happy Divali. Vwala, ankor de reset an kreol morisien. Mersi e a la prosenn.